¿Cómo está la venta? Está poca, poca venta ya. Ahora con la música vamos a vender más.